Algo ku mi kier pa pueblo ta konsiente di dje. Sigur, parlamentarionan di oposishon kada bia nos ta ripará ta kai den mesun retórika. Ora nos ta trata salaris, supsidio di salario, supsidio di salario, ora nos ta trata asistensia na kompanianan chikitu i mediano, ora nos a a a a trata fase, na kada biaha nan ta bin ku e retórika ku gobièrnu a aktua inkorekto, ku a e ta bin kidenan pa anos drecha situashon, pa anos legalisá na aktuashon. Ful robes, ful robes i for di konteksto. Lubidando ku nos tabata den un pandemia, lubidando ku tur hende a wòrdu mandá kas. Nan tabata traha na un manera, manera ta bisa, deregulá i no normalisá. Pero nan a manehá e pais aki. Nan a tuma desishonnan importante pa e pais aki. I ta konta meskos pa e parlamentarionan ku si, no opstante di tur konseho ta ta bin ki den nan, so lei mester a keda tratá. Nos reglanan no tabata duna nos e fleksibilisashon na promé instante ku nos ta deseá, dus nos mester a bin traha aki den nan. Mi tin ku bisa si, oposishon hopi biaha no ta tatei. Pero mi kier pidi pueblo pa realisá, ora ku nos ta sali eifó, subi den un avion pa bai kualkier reunion di EPCO, nos ta subi ku e pechi di Aruba bisti. Ami ta kita mi pechi di mi partido, mi ta kita mi pechi personal y mi ta bisti mi pechi di Aruba. Pasobra tur hende mester realisa no cu mescos cu nos no ta ta kier coho, nos no kier raft. Manda mi bisa cu ta mi gobierno mi tin cu bin atende cune den sala di parlamento, mi ta haya atrobe, bo no sa e contexto total. Pasobra nos no mester lubida. Nos no mester lubidá ku e leinan aki a wòrdu imponí i ku en bèrdat nos gobièrnu a gobièrnunan a bai di akuerdo. Ta bèrdat. Pero p'esei awe nos ta papia di gedwongen consensus, algo ku a keda imponí. Dikon? Na e momento ei nos gobièrnu no por a bai ariba, no por a bai abou, no por a bai links, no por a bai rèks. Un desishon nan mester a tuma. Zòrg pa e sosten finansiero yega e pais akinan. Pa nan por yuda nos mama i tata di famianan, pa nan por a yuda nos negoshinan. Esei nos no por pèrdè for di konteksto na ningun momento. I loke nos ta hasiendo ta awo, mustrando e realidat ku ora nos a saka man, nos a keda yuda. Nos ta gradisí pa e yudansa. Ta ke kondishonnan nos tin problema. Awo meskos, ka respetá e parlamentonan den Reino pa loke ta trata nos opinion, pa loke ta trata koho, mi ta haya ku ta ora pa nos papia tambe di e otro lei di consensus ku ta raft. Un kos ku m'a ripará ku durante ultimo epko masha tiki ke kombersá di dje, masha tiki ke kombersá di dje i ku ainda Fielmente nan ta kere, sagradamente nan ta kere ku e mester bira nos realidat.